Rhoi'r byd yn ei le. Trafod pryderon. Wel, mae'r ddoi fab eisiau ffermio a... Fel yr wythfed cenhedlaeth ar ei fferm yn Sir Aberteifi, mae Melfa'n poeni na fydd dyfodol i'w phlant, sy'n gobeithio parhau ar llinell. Mae'r tri, gobeithio ffermio gytre rhyw ddwrnod. Pa mor hyderus i chi bod modd iddyn nhw wneud hynny, y ffordd mae pethau'n mynd? Wel, dim ar hyn o bryd, mae pethau'n edrych yn weddol dywyll yn ni. Mae eisiau y Llywodraeth i ddino lan, mae Llywodraeth Cymru'n hopeless, so nhw'n gwneud dim byd i helpu ni o gwbl. Mae'n ymateb i gynllun ffermio cynaliadwy Llywodraeth Cymru, sy'n dod i rym y flwyddyn nesaf gan ddisodli'r hen daliadau o gyfnod yr Undeb Ewropeaidd. Mae'r Llywodraeth wedi comisiynu adroddiad sy'n asesu effeithiau posib y cynllun a'r canlyniadau yn arswydus yn ôl Undeb yr NFU. Mae'r adroddiad yn awgrymu y byddai'r cynllun ffermio cynaladwy yn arwain at ostyngiad o dros 100,000 o wartheg sy'n cyfateb i ryw 800,000 o ddefed. Bydd yna ostyngiad hefyd o 11% y nifer y gweithwyr ar ffermydd Cymru, ryw 5,500 yn llai o swyddi. Maen nhw'n gwybod y pethau yma ers 2018 a dwi'n bryderus braidd bod nhw wedi gadael pethau mor ddiweddar. Maen nhw'n ymgynghori rwan a maen nhw eisiau bwriadu cychwyn yn 2025, tos a ddim llawer o amser. Swn i yn dweud bod yna ddiffyg dealltwriaeth a cydnabod pwysigrwydd amaeth. Yn fanno mae'n hwy ni yn erbyn y Llywodraeth yma yng Nghymru. Mae'r Llywodraeth yn dal i ymgynghori ar y cynllun ac yn annog pobl i fynegu barn. Dywedodd llefarydd bod yr asesiad economaidd yma yn ddarn pwysig o waith a helpodd i liwio i hymgynghoriad mwyn gallu mynd i'r afel ar materion yma. Nid yw'n asesiad, meddai, o'r ymgynghoriad presennol. Wrth reswm i chi moyn sicrhau bod na ddyfodol yma, bod na ffarm arbennig i'r genhedlaeth nesaf. Y gofyn i ffermydd sicrhau bod 10% o'i tir wedi blannu a choed yw un o agweddau mwyaf dadleuol y cynllun. A theimlad ar lawr gwlad nad yw'r gwleidyddion yn gwrando. Yr hyn mae mesur hyn yn ei wneud gan Lywodraeth Cymru yw anwybyddu'r concern, a'r pryderon a llais unrhyw un sydd ddim o blaid yr agenda goedwigo yma. Mae concern, mae pryderon, mae resymeg, pob sector wedi cael ei anwybyddu, ond am yr agenda mae goedwigo. A mae'n rhagrydd hollol pan chi'n edrych ar deitl y ddogfen, sef cadw ffermwyr i ffermio, mae'r cynllun yma yn gwneud yn hollol i'r gwrthwyneb i'r hyn sy'n cael ei weid. Gwarchod yr amgylchedd wrth greu diwydiant amaeth cynaliadwy i'w bwriad y cynllun. Dyw'r diwydiant hwnnw ddim yn hapus, beth felly am yr amgylcheddwyr? Bara ni gofio bod ni angen pobl yng nghefn gwlad, ond gallwn ni ddim cario ymlaen fel ydyn ni. Dyn ni'n gweld llifogydd, dyn ni'n gweld argyfwng ym myd natur, dyn ni'n gweld argyfwng newid hinsawdd. Mae angen gwobrwyo yr ychydig ffermwyr hynny sydd yn wneud stwff i helpu bywyd gwyllt, a angen i gwobrwyo nhw'n iawn, ond mae'r cynllun sydd gennym ni ar hyn o bryd ar bapur llawer rhy wan. Mae angen i gryfhau o, a mae angen i fonitro fo hefyd i wneud yn siŵr bod y canllawiau sy'n lawr yn gweithio. Dyma gynllun hir ddisgwyliedig fydd yn ei le erbyn 2025. Wel, ni'n mynd i colli'r taliad i gyd. Ond gydag ychydig o gefnogaeth gan y naill ochr na'r llall, mae'r cloc yn tician.